Habis airnya. There are two spots in the middle. Two spots in the middle for the bouncing. But still, Adam, it's a wolf in sheep's clothing. Don't say anything. I know. Be available. Half a meter right, half a meter right. Don't stand still. Get under pressure. Body language. Look left, play right. Double, double, double. Then we go. So you have to wait. Okay? Example. Bebas lagi. Nah, itu datang lagi. Yes. Nah, yes, man. Dua kali. Let them focus and pass the ball. Oh, Memang sana memang bagiannya. Iya, memang dia di sayap kanan tuh. Nah, caranya umpan lebar. Oh, ini ya, apa?